Yiyor yiyor. Çok sevimli ya. Yaklaşma da yesin, oradan seyret. Çok tatlı yiyor. Çok yaklaşma. Ha öyle. Arkadaşlar Kirpiği Kipi şu an makarna yiyor. Soslu makarna. aç kalmasın diye. Aç kalmasın diye falan. Uy çok tatlı. Ya senin kanalına yükleyeceğim güzel şey. Tamam. Oynatma fazla. Anne ne yapayım? Sinekler sokuyor. Anlat videoyu, anlatım yap. Bu yavru kirpi. Gördüğünüz gibi zaten. Soslu makarna yiyor. Ve çok tatlı yiyor. Tontik yiyor. Ve tontik bir yürüyüşü var. Bakın. Şimdi ne yapacağım? Oo seveceğim. Allah baktı. Korkma hocam korkma. Korkma. İyi bakalım. O tontik baba. Oy tontik baba. Bu dikenleri çok seviyor. Tabii ben seviyorum. Bak güzel şekilde bak yiyişini göstereyim abi. Abicim bir şey yoktu abicim. Arkadaşlar özür dilerim. Çok sinek var. Çok gözüne soktuğumu biliyorum. Merhaba. İnşallah videoyu beğenirsiniz amin. Ya sinek parmağımdan gider misin? Ya sinek. Sen de o kadar dibime giyme. Zoom yaptım. Dondik. Bence çok tatlı. Aa karınca. Karınca mı lan o? Evet. 2 dakika oldu. Birazcık daha olsun. Oy. Aa, sinekler. Tamam. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, zilin tümünü yapıp bütün videolarımda haberdar olabilirsiniz. Yakında oyun kanalı açacağım ve oyunda sadece Roblox oyunlar olacak. Bye bye.